kamu nana bunyo bibi bu ai ni ka bibi perle mento be ka pegah balum kana ka malumnya pegah Allah taala bi ku pegah elok betilung semati dah yang ku beda ku jaba kulah ku tung semayang wo sembuat po 12 malang ku jaba kulah ku tung semayang le tu semayang ku tamu nang temenji ku semang sunat 2 rakaat nan depu ku menua na bayang-bayang dah na mantang sejarahnya hidayah mantang na wa dengar lung doa kudu binih tamih ba temenji awai ba binih tam ba tamih dengar le semayang sunat 2 rakaat nan depu ku ya Allah dan ku lung nabi mato taboh nya hanah nak ku sembuat li lung pribadi lung ronyo memang hidayah lung na awai na mato lu hana lung blau ti anak peng lu pani mato ada terka tho yang kelak thai am terka kedro na bia mato am terka la bo hai kan go ado ma aku pung hai bi ma abinah jini kian nama to ke wate yang ke DPR nama to lain ke cok matonya ke jauh lu ko jauh lu plung ti daya ku aje dia dari Sarawak ko jauh posku ngamato ko ja ka pikir ki ban ku pergi tha mato ko pikir dah mato goblok ku pupuk tamih mentang kuli nang garo ku perle mato nya ilong ka perle lu atanya yang babu nyu abu tha ida boleh kampung ya thembu menjih dan le bagat anak ida ja le abu Honda pu sebab nyu ka kenang penyakit kuning man tiap malam kena angin mangkibat nak menang mato buruk sapa ku ja thoyu ja ka kene na urung yu ja orangnya nak bu pegah abu yu thembu ju kam yang tekadi long yu agak jale thoi thumbu le maka nyagi thumbu le malaya ke ikayah kam ningai katanya mak kena biaja menyelung yo ja nyo ka ku hang ku bijale agak jale tapi menyai thumbutnya nak tagayu oleh Allah dan aja julo mah ida ja bunyo ka kena penyakit kuning ida pikir je pada gelengkunya dah tengah malai pok dari lebui kat ku bertiga baju pai buat bertingai bui di ku ka jangan lupa kau ke tingai bui di ku ada pun ka kau mole lupa bui ku hana solusi kan kamu nana bunyo bibi bu ai ni ka bibi perle mento be ka pegah balum kana ka malumnya pegah Allah taala bi ku pegah elok betilung semati dah yang ku beda ku jaba kulah ku tung semayang wo sembuat po 12 malang ku jaba kulah ku tung semayang le tu semayang ku tamu nang temenji ku semang sunat 2 rakaat nan depu ku menua na bayang-bayang dah na mantang sejarahnya hidayah mantang na wa dengar lung doa kudu binih tamih ba temenji awai ba binih tam ba tamih dengar le semayang sunat 2 rakaat nan depu ku ya Allah dan ku lung nabi mato taboh nya hanah nak ku sembuat li hai bo ku talake bunapeng nya me talake bunapeng gebi peng au mate napeng ka sibuk ta minta mato sebab berlepai dia untuk Allah untuk laki mentau je sebab le thai buat lain pun tak pegah bayang-bayang that ya Allah dan ku nabi lemu mudah rezeki ku pura rezekinya ku nak pegah rumah laki rumah ju ya Allah dan ku lemu nabi rumah sabo kiban hi kibayang gejuk lagi yang jo hana rumah rayu na rumah hubud pegah plastik yang puji kamu na rumah ku doa malamnya ni anaknya tengah mulang ini yang dulu tang ku sok kata ke kan anak burung mau lu ya ju buruk lu jo jauh kan kini jo gitu ni udah bawa ke dia beli boy yang lewatnya putu kem tha gron tha doa malamnya ku tahu tukang yang badro ni ya abaya gergo putu kem tha tapa beli lu lu kiba hangul kem tha gron doa malamnya putu tamu nang temenji tanya ku gron ku buka ya Allah dan gulu nabi mato tabo bere mam pajang keju ai da ui le lapur kali proposal kali tadi jan yang gedeken dekat ro mento relax karo ui lo tengah bunga ku cok ku thoi betu ku lo tegang salapi tembul lah kerjaan uro malam hameh le doa benga hameh dalam truk mento nyo kakon lati ke nyo tangan doa yo kan jarak kakek walam Honda lagi abang kakek walam Honda lagi abang kum dari berapa abang agaknya berapa benar yang kana Honda ke Honda Pro lo Honda Pro Honda Raya motor na Honda Pro deh yang kana panepe bagi pula bakpi pula bakpi mai tengin hai blau yang bakpi ke pula Honda Pro ke blau sangat mek bakpi nyen mu hidup dia pokoknya kalau lagi yang kana kagron ni kaya oh nyo kakon ni cái dia kana Honda cái he punya aja putan itu dulu muga bang nabi Honda lah orang nanya
nawa orang tembut ame kat tembut je ame kat aku dek budak inan ilung ku bloh Honda kan ku bagi-bagi gua dia menandro gumsu itu nya Honda bro tapi mai kah pat hai hana tanya ku jo Honda bro jojo bedah wo gede ade wo ide malam Jumat nya hana ku tamang lelan temen ku ja aku buah bot lebih yatin dekat ro buah nyang ka ku tawatu abut malam garawon aku lagi ba Allah Taala mato tapi hana gede ken tang buah bayang tero ku juk nying yang deuli bikin lu kai thau abun pegah dia nyo ora boleh menjawab nyana ita jali abun nyo na talah lu mutih na ku ja mamina tayang na galung na pur ju tiat nya dron na pur kadang kebetih nya dron ku pegah kalau ku pegah tang nyo thang kon hai ku ju man don kadang ko lom lo lincah ku bedai dia ku pu man nyo abun bi no nya mi hana ke ju ku pegah lom dre ge abun la ge din wo ju bile thì ngak bengah wa kampung Jumaat long thong beut leuh Jumaat gawawa bi dari bireun gedang ikeur mohlung gepegah nyempat anak kunci mato nyempat buku cok mato puo gede udaya menyahai likai matonya pegah ngata publonyo tablo lain leuh na mato katanjeun ku banyak melempah lagi berarti di antara urang na mato hanjeut banyak gelap hanje aku memang hewan bak ma teka hantam tak mentau. Jauh anak kunci, ku dai dak manyabi ke banda puo. Hai ka puo je. Ma Honda tha puo, mendeah je aku. Nah, kamu nak puo Honda lain tak puo lo ka jok tong ba. Ya ti. Alhamdulillah, terima kasih. Yang papeng apa? Peng puo, bo minyak. Mama minyak na. Nyan ban tu pagi te ke bentu le Allah Taala. Ku bedah ku rayu dawa nyoy dia. Ai dawa jini anda. Bobot. Nama tau. Ung yang urung yang je memang tau. Dua thon long mentau hanya ku melam. Hang ku jet bayar ku. Hayu ku. Yang te puja bagari tentang kai pupo kai kau. Tanah ada oh. Baik dia tak pegah dami mentau lang thong baca dah melanggi mopo. Mau nya mopo langgimnya narestar mulang lebat thot. Mau yang mau ina bajalannya kan tinggal nanti tinggal bengong katung nuju hidayah hana yang kuno pegah hai ada tua hana judul mantonya nabalu tapi kagak jauh ya Allah kagak beri ya Allah dewan guru mudina manto baku wir puthoi na bagang telepi gaji long bu manto ke jauh ya Allah nak kecek membantah-bantah tanya guru itu beut beryakin bersungguh-sungguh insyaallah bibbi nyen sejarah moto broji man atalawitnya wallahu alam lum kanam pumli hanaget tatong ohli katanya peu yang na mudah gejuk oleh Allah nyen yang tak pakai karena nyen giyu pakai nyen untuk jak yang na manfaat ke dunia ke akhirat manfaat ke umat Nabi Muhammad berudip dan nyonyo bermanfaat untuk semua kalangan manusia yang beli mendawa-dawa dan nyonyo kadruk wade bersatu bek sampai tangiang gop ikafe sampai bersatu untuk dipancu Islam itu nyo sampai Islam gaduh mendawa nyo beli syadom dua nyo kata yang tengah-tengah ya beut bekna beda-beda bek ilung run dayah pulan lung run dayah pulit hai dayah jet beda kitab tabut sabat idayah nyen kitab nyen beut idayah jet kitab nyen beut gure tanyo sabuh Quran bek tam dawa syaram dua malaya gedayo gedengan lima malaikat jangan pernah menampakkan cuma kita yang ada orang lain juga ada ambo laudang yang kena walawinya awak belah nama kan ambo laudang lain kapikian semua yang kenya naga je ko tak ko apa-apa te ko jajakan lain dan je ambo laudang lain kapikian semua puai pegah lawanya ilung tetap ambo laudang nyai lu ngabang nanti ya kan kepegah baba saja me yang jahan aku dupu itu yang kuja aja bang dengannya ke lebih napu kepegah putra ambo laudang lain kepikiran sama kap jauh lah itu hai mi yang pindah ku dawin nanti le tapu tanya kana aku dupu lai lu rupa ji udipnya cuman cuek biasa mentang udip lagi ana dro ya ju tugas tanyo ya beut minta ilmu ngajut ngataturi Allah ngat selamat mak ngan yah daripada api neraka itu target kita sudah cukup masalah harta dunia itu akan diberi oleh Allah pasti akan geju kun bunuh kana lembegah
Benar hana lum pegah ile, lum pegah ceritanya ni le. Nyo teman laganya gekun le sahib jarumia. La li talibil ilmi makutun. Jangan pernah kamu ragukan terhadap apa yang sedang engkau carikan. Yang tanyo mita oronyo ilmu. Man lihat tak buat tengah pakai banhi dia. Sahib jarumia yang pegah. Hana patih hatalung hana masalah. Tapi kitab yang gak nyan sekarang kan baca le drone. Kiban cara ne patih kitab gak nyan, haba gak nyan hana ta patih. Keun gak nyan. La li talibil ilmi mahkutun. Tidak ada cerita, tidak pernah kejadian penuntut ilmu yang benar dia itu hidup dalam keadaan miskin dan papa. Tidak ada. Gejamin orang jak beut, gewo jak beut kamalem, hana ge pegasian li Allah. Hana cerita orang jak beut yang butoi untuk kepedeun agama Allah, gak nyan kepesusah li Allah. Yang na pergi orang jak beut karena Allah, dia minta ilmu yang kena pedang agama Allah. Yang gebalah li Allah ke orang jak beut tidak akan pernah ada kekurangan. Bermakna makud hidup menjadi pengemis. Hana pernah. Bek ya beut, bek pikir je ke orang katin. Hana mungkin. Tengku abang mutawiyan. Dia cerita balu. Udah yang, bang. Dan lepeng lah yang. Padu perleka. Kalau puang gebi. Nah, yang tadi yang bagara kata yang. Padu perleka. Kah nak payah letat. Dumnom dah ilmu harkat kan bekah. Nama drogika. Ilmu kuno dengar dia padum kan nampeng ke. Rupa jibik bina. Ilmu hana lumpur akur lain ke awal-awal yang dalam kala. Menanti tungku abang barak, menanti tungku abang tungku abang lain, bang tungku buah. Tungku menghibuti beri, yang ilmu kuria mula. Ino dalam daerahnya ya, ilmu hana menjamai aku. Karena itu dia KTP wadanya Kuala Bau. Kalau ku Pegariman daerahnya mentang mayak-mayak awak. Artinya yang long turi urang jak beutnya akhirnya long berkesimpulan kalau kita yakin, kalau kita tekun, kalau kita benar-benar ingin mencari sesuatu yang diridhai oleh Allah, pasti kita akan bisa. Cuman cara untuk ya beut mulang beyakin, ya beut beyakin, mulang beyakin, masalah beut boleh. Manya tidak beutnya tanyo le tak tutah baca dalai boleh. Urang medalai han kepesusah oleh Allah. Orang yang banyak salawat, orang itu dekat dengan Rasulullah. Menyatanya susah betul, perbanyakkan istighfar. Bekna cerita-cerita mawa, hai minta dengar punya. Pu mawa maya-maya. Putra mawa hana ada pura sih. Yang le urang putra heudat kata mawa yang. Mangkiban home. Kibai le mawa yang ke home. Hana ketimpulan mawa yang.